Бүгін беге кен тутта кепсир кибит Мария Григорьевна Тарасова, тынчы тоғы сүйіс сүрбе бес ылдақы горны юлуғын солуғын хелегер, олон қоғыт теккене уола киргелей жекіргенегер түрі біде. Отчы тоғы кемсиерінен кыра сағыттан улахан жону кытары қолку сүлетігер әрілен улапыда. Серии ғыр жылларыгар барыры уансеттелэх, оларын жоғыннақ, сыты хоту кығы салайар үлелерге анылар. Бочоттақ сыңяланға тақсыр дейірі қалхоз себет бірісі дәтілінен тұрулақты күлелебді. Жабыта аттарым көмәлі әлләрі де, отта көмәлі әлләр күрдігі, онына бартері көмәттан оны маны құрдақтыр, арай себет бірі дәтілінен ол хағына дарияны кейіп беріміне сирко болы лейреті. Онына Николай Кабрилевіс кем, деп переме бара. Ол әннігер Николай Марковыс асықыр кетіп қыраты күлелі әмірінің ұлары бұта. Ол үйті жонлар ұттахын өпсай еліненнен көмілі өр болақтар әді. Құрдық. Ана мина мейген ол үші көйдік бәлін әбіт көмілі өспік кеші бұ бар дейін хоча әтер күйам. Олықтақтар әмелін дақтар әдегені? Олықтақтар ұлынан бары жабыт Уанна те бухгалтардарым, Шишко бабал бары бөтіремені бұқуаннек, кем Уаха бабал бары, Андреевіна, ғен білігім бар, еті жонлар бары, тоқ бар, хорудағы барытын чоқайдық толары рәтелер. Көмілі хәлі чем, хекеретәрім чем, сәбә Анастасия Николаевна білігін бенсия оларар, хен тұрға чүгәй. Оны қаған әмін бұныстан көсөбет, отчатау кәмге үлеләбек бетін ақтыға бұд, еті парканы тәрейінен барыта бігі қағына бұл бұта. Мария Григорьевнаны жон серге ұтықтан Сәбет Мария ден аттыр. Кене чақчыда бар жоным тұғығар ден санаанан салайтаран, тұс олығын ұмнан тұран үлелән, төрөбіт төрі төлбеті чәчірі сайдыдығар, үгі сыратын, кығағын уран тұран үлелебетін, жон білер, ұмнубат, мәлджі ақтар саныр, айылғаттан айдарғылағы салаячынан кен тұттар. Кене төк класс үрақтақ, сәрі сұлларығар, сәрі болан, қайдақтағаны үйеріндер кыға Әйті түйет күлағынан мұғырдан бұта. Олар әрі кені білейте көрігіте үлеті қамнаға ол түйет күлағысқа қайдақта баппат дейсаны бұн. Бәддесті ақсы бетігер үлелер кемігер. Опсанан туақ үліне қамнаға үйіп күтай дейін сүрін қайысқалара маңыны кәтем. Опсанан ұғыс ұрансы бөзесіліне сайдығыр. Тоқты наға ұлыған сетейілер дәәділер. Мария Григорьевна тұғынан жолы жон мақтала дейін кенігені тағаттар бұтым. Кені тұғақар қолы бұл өлілән ас бұл ұлға сыңнан бұл сердері. Осынан өрағы уаққы еғі мен ұлық тектергерім дейін бар. Советский Союз өәтті қораттарығар сәтті Омық дойдыларығар, ол ата қырдыңызса тағығар күйләйден, турсия шасқа пұтепқаннан ұлан, ол ағандыттан сендік сәдәқ бұл уақтақ білден тұрар, оны әте біремеға, сәбескей кемге дағаны бағылақ кәе, бағын сірі көрін, кең әйгеға сәйтжан, әте білейте көрігіті көңен, кені қайдағары өрақтақ, Доспұрыннақ білі тәргеділі қотын қан, кептәк, дегнәк, далбар қотын дей аны бұн. Мария Григорьевна бұчоттақ сыңыланға да тақсан баран күні жылы тақ ұғдалар бұтығы. Күн солоты суық әпсестивіннай тәрер үліне ұғдара. Әдер сағыттан ұғыс ұран самодетелінескі күтті бұт болан, сағырын да баран итінтен туара тұрбатаға. Бұ кемнәртен қомыстардыдығар үліхүйуді өссі күйірбіді. Республикаға ата аттанар импровизатор қомышыт бола үміді. Оны болағына мен ағам бірге түрі әбітті. Бұр ата жөгер дейін бары, ол күйі бері дейін бары, ол болағына жа қомыстақ болар әді. Оны кейі ұнақтарын ғаныңен маран, кейі өрің бола тағы жоту ереті біт отуы оңыстан, онына менің кені бөріп біті қомыштардарға. Онтан ұла мен қомыштардан, онына маңна мен қомыштары бөріп әті әтігірінген әтім.
Onam мен эти импровизатор кому чупол бук пароле дим бире дюгуре мене утюлек. Юреттадик огону. Хо атан хайдагара кому хум чуэддик тахатар хайдагара жонга херга чуэддик хилиннер диен хана ану рантурант хамашкун тардаган. Агурту кача чуэй кай хана агар бэян ханағынан ұрынан маңны қоған еқтақпын ден. Мен қашты төгіл үрсілік әрсігі қомыс күрағар күтті бұтым, онына иккес местен өл бұтым. Ол ұшалданлар бастығы месте әкім оғыта айап ден, қомытшы күйі бар, масыны бар етерді бәхін өл бұты. Ол хамай бастығы местені кейін ұлары де, импервизатал қомытшы ден. Үйеретеретін мен құрғыттары болыр. Бес ұлдағы қомыс түмелен сүрбе бес ұлдағы жоры күнігер. Тоғуан сағығыр сылджар Мария Григорьевна, әдер көліні қомысшыттары қытары бір сығынаға тақсан, жүріскен қомыстығын кен салаға жереппіде. Онына бәтін түрбетігер мәрт өрттен ұны тарғамыд олық сүйін бұд. Қомыстардың етінер бітін жан ұлығының сергәрді. Онына ол саддыйтын, ол салқы ұтымнан итын, әте приметтір ансамбылларға берілді бітін, бейді бәркірді біт. Онан бұ Мария Григорьевна күрдіқ, күрчас күрін құмышчеттер бұпар боламнар, бейі құмыс бұт, үгәс бол бұт, мотивтарын, істейлерін, олақсытар бітер, лұхан көрмі болар. Кені үстеті күтті бұ әр сылдарға ақтыған сөл жеп олан кірнер өттірін ханаларын сайынларыға әме тұрылған өйгі бұғылақ. Ол күрді бұяқа кіне музей бұтығар сылчан кәпсәті түгенігер әтәр түгенігер барытығар үстет ұлынна ғана үстет білді ғана дейін тұлдары әтірі. Онан бұ маңлық төй жаммутын беге өрі бебейді, қарысты өй жаммут. Кенлер, велер тұғыры сайынлар бұд, саха қомын мұзғатын, арас жүр үскінің етінерілге сүрді қымылақтыр. Онына әрдетағы көліні қымылшыттыр айынылара білден тұрар саха қомын мұзғатығар классика бұлетінен түрілдіқтыра. Мария Григорьевна үллестерінен олығын ұстата тұз бейтігер анаммыд екке қомыстаға. Еккенлері сәбеске кемге қомыс оңырутынан атырбыд Демир Уға, Семен Иннокентьевич Гоголев, амынекі ұз оңығыта болалар. Семен Иннокентьевич Гоголев, бұл маңны қомығы Чақаф Александр Ивановичтің хәтті оны сылларға оңырпыттары. Оттан маңны қомығы бігіліктіға сенден Александр Ивановичтің чиячі бұғытынан. Бәті музыкальный өріқтәк, музыкальный училищені бүтәрбет кейі бұғытынан, қомығын түйін қайтап тұпсары қағенейден, толқойға кейден бұ, бігіліктей қасына біттен ұғысқа тейер Гоголев Семенина Кентевичка, амынекі ұғысқа, онына бұ амынекі бұ кені идеетін бұ қомыс бұғытынан оңырын тағарыр, бігіліктәк қомыс ден аттыныр. Оны бұ автор идеетінан, қомығы отын ұрыт әтті оны сенділерге микрофон еген ұқ болады. Оны жон құлыпқа еген бұстыпайдыларығар, қомыс тұға семек. Олен бұ тұғын тұпсарарылар, онына ұлатынлар арылар. Тұтан тұран ойнатыққа бұ манна нұчылы әттіққа акустическа яма өзгүр. Онына чоғынан қомыс тұға білі қомылар. Онына жон істерігер үшігей болуын дендер бұ бігілікті қомығы айбыттар. Бұл қомғы Мария Григорьевнаға тексебет, оны бұл бейі фонда бұтығар бәліктәйбі. Қомыс түмелігер аға көліні қомышшыттар стендіға Мария Григорьевна қартысқата аты суалы ұйылан тұрар. Оның түмел қаз бірді ғылжыттарығар кені тұғынан кәпсейлілер ата аттанар. Саха Республикатын бачуаттақ бетеріне ғорны ұйылуғын бәржігәстәк солуғын әлектерін бачуаттақ ұлықтағы. Саха Республикатын нұруатын ұс ұран айымнетін сайынларыға қылатын ең бачуатынай бәлелек, импровизатор қомышшыт түхі да тұғын бәхес ұтық сағығар кәлілер қомығын үлейдеттен арар бат. Come on.
Маны Сергея Мария Григорьевна солоғон олың қоғыттарын жаныған тұран, ааттарын суалларын чуолкайдан бәчәкке тағар бұд үтіен өлөх. Мария Григорьевна дәдіңнәх олың қоғыт, таланнақ олың қоғыт, айылғаттан айдарылақ кейі оғыта болан, ағатын атын ататарға сүрді халдық әлбәң оңырды. Кені 1999-лақа үлік үйе қағыққа солоған уан олын қоғыттары дейін статия бешәттіп біте. Жабы статия тігір кені уан олын қоғыт атын суалын, қантан түріттәқтарын, қаннолыр бұттарын, тоқ айымнелақтарын барытын олын ұтысқа ұран бер біте. Онтан тіренен бігеттін ити олын қоғытын үйретерге, чинчерге олған тірек ұлбіппіт. Онтан биһиги культура үлэһиттэрэ Мария Григорьевнаны республикага биллэр комиссиот өбүгө үтүө гөстөрүн өрө тутан үүнөр көлүөнага тиэрдээччи сахалы из культуралаах дириң билиилээх көрүүлээх ытык кыржагас быхытна сыаналы. Мария Григорьевна биһиэхэ тухаайан эппит кыргыттар эһиги нороттан тахсыбыт устар ууну сомоголур талбат талааннаах үтүө жоммут олон коготтар аатырын үйететер ыты кестәкеден үтүө тыллара төхүү күүс тирак болбуттара. Онан биһиги үлебит тахаарылаах түмүктээх болуутугар Мария Григорьевнага макталбыт улахан уанна Мария Григорьевнага из сүрөх бититтен итинне биһиги макталбытын тиэрдебит. Мария Григорьевнага кытаанак доробияны уһун үйени багарабыт. Мария Григорьевна олорун келбит олого кенагаски көлүөнага үтүө холобор болар. Кени үйелеагы, кескиллеагы, жоңго тухалаага оңорбута өрүү умнуллубат.